Ҫыравҫӑсем. Эфирта «Вӑй патӑр» кӑларӑм, ӑна ертсе пыраканӗ эпӗ, Татьяна Раевская. Паянхи кӑларӑмра эпир кӑркка ӗрчетекен Григорьевсен ҫемйипе паллашӑпӑр. Ҫулсеренех куккурус лаптӑкне ӳстерсе пыракан хуҫалӑха ҫитсе килӗпӗр. Ҫавӑн пекех гектарӗ-гектарӗпе кишӗрпе хӗрлӗ чӗкӗнтӗр лартса тӑвакан каҫалсемпе паллашӑпӑр. Каҫал енсем хӗрлӗ чӗкӗнтӗре 20 гектар ҫинче лартса ҫитӗнтереҫҫӗ. Кӗске вӑхӑтра ӑна алӑпа пуҫтарас тесен сахалтан та 100 ҫын ытла кирлӗ. Ҫын вӑйне те, вӑхӑта та перекетлес тӗллевпе кунта 10 ҫул каялла ятарлӑ агрегат туяннӑ. Ҫапла халӗ Каҫал пахча ҫимӗҫӗ агрофирма хирӗсенче ҫынсем ӗҫлемеҫҫӗ тесен те юрать. Пӗр агрегатах 4-5 кунта 20 гектар хӗрлӗ кӑшман кӑларма пултарать. Тухӑҫӗ ҫӗр ӗҫченне савӑнтарать, гектартан 400 ӗр тухать. Анатолий Вершков мӗн пӗчӗкренех водитель пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫавӑнпах 8-мӗш класс хыҫҫӑн тракторист профессине алла илнӗ. Вӑл вӑхӑтра Джон Дир тракторпа чупассине ӗмӗтленме те пултарайман тет тава тивӗҫлӗ механизатор. Иномарка тесе каламалла ӗнтӗ у тракторсемпе калавӗ пӳртре ларнӑ пекех туйӑнать. Чисти мӗнле калас сӗресемпе. Чун тата хушӑ ачапчаранах трактор ҫине чун туртнӑ та халь тата ку тракторсем кабининче хуть мӗнле калам кондиционер пур, сивӗ, лайӑх, уйрӑм кӑмӑлпа кунта. Трактор хыҫӗнчи хӗрлӗ чӗкӗнтӗр кӑларакан агрегат ҫинче чи нумаййи те 3 ҫын ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри Лариса Михайлова. Каҫал пахча ҫимӗҫӗ агрофирмӑра вӑл 10-мӗш ҫул тӑрӑшать. Халь пире чӗкӗнтӗр кӑларттараҫҫӗ. Чӗкӗнтӗре суйласа пыратпӑр. Кунта мансене тӑпрасем, мусорсене кӑларса мӗн тӑватпӑр ӗнтӗ. Лайӑххисем бункера кайса машина ҫине тиесе яратпӑр. Ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр. Ҫавӑн пек ӗҫлеме пулать ӗнтӗ. Ирхине ирех килсе каҫченех. Хӗрлӗ чӗкӗнтӗрӗн Камара сортне кунта тӑрӑшакансем мухтаҫҫӗ. Тымар ҫимӗҫ ытлашши ӳссе каймасть, пӗр пек ҫаврака пулать. Тем чуль упрансан та шанмасть. Тӗксӗм хӗрлӗ тӗсӗ вара куҫа савӑнтарать теҫҫӗ. Тутипе те ытти чӗкӗнтӗрсенчен ирттерет. Ҫурхи тата кӗрхи ӗҫҫи вӑхӑтӗнче хуҫалӑхра ӗҫлекен поварсем вӗри апата хирех илсе тухаҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑшра техӗмлӗ апат тата та тутлӑрах пулнине хамӑр ҫисе ӗнентӗмӗр. Хӗрлӗ кӑшманран инҫех мар кишӗр пусси сарӑлать. Ку тӗлӗнтермӗш агрегата Данинчен кӳрсе килнӗ. Кунне вӑл пӗр гектар кӑларма пултарать. Сахалтан та 70 ҫынна ылмаштарать. Ҫеҫкине те хӑех татса ана ҫине сапалать. Ҫапла авӑр ҫӗрсе органикӑллӑ удобрени пулать. Кунта кишӗр комбайнӗ эпӗр ӑна виҫӗм ҫула Германине кайсан курса килнӗччӗ. Германинчен выставкӑран курса килтӗмӗр те, пӗлтӗр илес тесе шухӑш тытрӑмӑр. Вара илтӗмӗр. Таса кӑларать. Мӗн хӑвӑрах курма пултаратӑр, мӗн те ҫук. Кишӗрне те хӑвармасть. Пысӑк кӑтарту никӗсӗ кишӗр анине ҫӑвӗпех шӑварса тӑнинче. Ку тӗллевпе хуҫалӑхра ҫакнашкал 10 шӑвармалли агрегат вырнаҫтарнӑ. Хӑй йӗри-тавра шыва сапса тӑраканскере кунта тата та туянма тӗллев лартнӑ. Кишӗр гектартан 800 центнер тухать. Сорчӗ Сильвана. Ку ҫул ӳстерне пӗр 140 гектар ҫинче улма. 23 гектар пирӗн кишӗр вӑл, 20 гектар хӗрлӗ чӗкӗнтӗр и 10 гектар купӑста. Урожайпа мӗн калама пулать ӗнтӗ? Пӗлтӗрхипе танлаштарсан, тухӑҫӗ нумайрах. Малалла хиртен пуҫтарнӑ тухӑҫа ятарлӑ сивӗтмӗшсене илсе каяҫҫӗ. Кунти ӗҫе те пӗтӗмпех механизациленӗ. Ҫапла транспортерпа хӗрлӗ чӗкӗнтӗре ҫӳле ҫитиех купалаҫҫӗ. Сывлӑш температурине те йӗркелесе тӑраҫҫӗ. Сӑмах май, 16 миллион тӑракан ангара пӗлтӗр хӑпартнӑ. Юнашарах иккӗмӗш ҫӑкӑра упрамалли пӳлӗм. Кунта виҫӗ пин те икҫӗр тонна ҫӗрулми кӗрет. Кишӗр кӑшмана Раҫҫейри вун-вун хулана ӑсатаҫҫӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, Узбекистан, Казахстан тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем те чӑваш пахча ҫимӗҫне юратса туянаҫҫӗ. Пӗрисене суту-илӳ вырӑнӗпе тӳлевсӗр тивӗҫтересси, теприсене ял хуҫалӑх продукцине йӳнӗрех хакпа туянма пулӑшасси. Ҫак тӗллевпе республикӑра 10 ҫул ытла кӗр парни ярмаркӑсем иртеҫҫӗ. Кунашкал вырӑнсенче пахча ҫимӗҫрен пуҫласа йывӑҫ тӗм таранах туянма пулать. Чи тутли, кӗрпекли, вырӑнти ҫимӗҫ пулнине хула ҫыннисем аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпах ҫулсерен кӗр парни вӑхӑтӗнче чӑваш хресченӗ ҫитӗнтернӗ ҫимӗҫе туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Суту-илӳ вырӑнӗсем Шупашкарта ҫеҫ мар, республикӑри ытти пысӑк хуласенче те ӗҫлерӗҫ. Эпир Муркаш районӗнчен фермер Степанов Валерий Иванович фермер хуҫалӑхӗнчен сутма килнӗ. Кунта кашни ҫул сутатпӑр. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек ярмаркӑсем туни питӗ лайӑх пире сутмашкӑн. Хакӗсем те меллӗ, 8 тенкӗ, 10 тенкӗпе сутатпӑр. Хакӗсем чӑннипех те меллӗ. Калӑпӑр, лавккасенче иккӗмӗш ҫӑкӑр 15 тенкӗ пулсан, ярмаркӑра пӗр килограмм ҫӗрулми 10 тенкӗ йӳнӗрех. Ытти ҫимӗҫпе те лару-тӑру ҫакнашкалах. Танлаштарӑва экран ҫинче курма пултаратӑр. Ҫакнашкал ярмарка вӑхӑтӗнче ватӑ ҫынсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Туяннӑ ҫимӗҫе мӗнлерех киле илсе ҫитермелле-ши тесе шутламалла мар вӗсен. Волонтерсемпе студентсем туяннине тӳлевсӗрех килсене ҫитерсе пачӗҫ. Асӑннӑ ҫӑмӑллӑхпа тӗп хулара ҫеҫ 300 ытла ҫын усӑ курма ӗлкӗрнӗ. Ҫакӑн пек ярмаркӑсем туни питӗ лайӑх ват ҫынсем валли. Эпир 80-ран илтнӗ йӑтаймастпӑр. Пире пулӑшса параҫҫӗ волонтерсем. Спасибо большое. Кӑҫал кӗр парни авӑнӑн 7-мӗшӗнче пуҫласа юпа уйӑхӗн 6-мӗшӗччен иртрӗ. Ун вӑхӑтӗнче тӗп хулара 170 тонна яхӑн пахча ҫимӗҫ сутма май килнӗ. Республикипе илес пулсан, ҫӗрулмипе ытти пахча ҫимӗҫе 5,5 миллион тенкӗлӗх 500 тонна ытла сутлӑ. Шупашкар районӗнчи Атлашевский хуҫалӑх куккурус хирӗсене авӑнӑн 20-мӗшӗсенче тухнӑ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр ир пуҫласа каҫченех трактор машина сасси татӑлмасть. Ҫӗр ӗҫченӗсем ӑна вӑхӑтра пуҫтарса илессишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Куккурус пуҫтарма эпир ӗнтӗ кӑштах кӑҫал иртерех тухрӑмӑр. Ҫанталӑкки кӑҫал хӑвӑрах куратӑр, ҫӑмӑрсем пулчӗҫ. Мӗне халь куккуруси не ӳссе ҫитсе пӗтмесӗрех он мӗнсем сивӗсем каҫхисем пулса он шӑнтса лартрӗ. Ҫавӑнпа та халь куккуруза ӗнтӗ малашне типсе пырать, малашне хӑвӑрт-хӑвӑрт пуҫтарса кӗртсен лайӑхрах пулать. Кӑҫал асӑннӑ культурӑна кунта 530 гектар ҫинче лартса ӳстернӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 2 хут нумайрах. Тухӑҫӗ вӑтамран гектартан 300 центнерпа танлашать. Расна хирте тухӑҫӗ те тӗрлӗрен пулать. Тупӑшӗ ытларах чухне сортран килет. Ҫак тарана ҫитсен тӗрлӗ-тӗрлӗ сортсемпе ӗҫлеме хӑнӑхса ҫитрӗмӗр. Пӗр тӗрлӗ сорт кӑна акмастпӑр, темиҫе тӗрлӗ акатпӑр. Мӗншӗн тесен вӗсем тӗрлӗ тапхӑрта пулса ҫитеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пӗрисем маларах пулнисене маларах вырса пыратпӑр, каярах пулнисене каярах вырса пыратпӑр. Лидана сорта хуҫалӑхра 3-мӗш ҫул ҫитӗнтереҫҫӗ, пучахӗсем аван пулаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗхе тӑрантарма пысӑк пулӑшу парать. Районӗпе илес пулсан куккуруса 2080 ытла гектар ҫинче ҫитӗнтернӗ. Сӗткенлӗ культурӑна ӗнтӗ пурте ытларах хатӗрлеме тӑрӑшаҫҫӗ хальхи вӑхӑтра. Мӗншӗн тесен сӗтне те ытларах хӑпартать тата пахалӑхӗ те пысӑк. Тухӑҫӗ кӑҫал пӗлтӗрхинчен лайӑхрах та ҫанталӑк пачӗ симӗс курӑк ҫитӗнмешкӗн куккурузӑна та на корм валли лайӑх ҫанталӑкӗ пулчӗ. Анчах эпир кӑҫал пирӗн Прогресс хуҫалӑхра куккуруза на зерно та акса хӑварнӑ пулнӑ 243 гектар. Вот сивӗрех те ҫумӑрлӑрах ҫанталӑк пулнӑ пирки те тырӑ вӑрлӑхӗ тури пулса ҫитейменнипе тушӑк кормовой культура ҫине куҫарчӗҫ. Малалла витетсе туранӑ ешӗл апата ятарлӑ траншейӑсене турттараҫҫӗ. Пӗрне ҫеҫ 4500 тонна кӗрет. Асӑннӑ культура микроэлементсемпе пуян пулнӑран мӑйракаллӑ шултра выльӑха ӳт илме те, сӗт антарма та пулӑшать. Ак ӗнтӗ эпир кунта халь уже хупӑ яма ҫумӗнче тӑратпӑр. Пирӗн хамӑрӑн поголовье сӑвакан ӗнесем 1440 пуҫ ҫитрӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та апат нумай хатӗрлемелле. Куккурузный сенаж ӗнтӗ вӑл пирӗн рационта пысӑк вырӑн йышӑнать. 50% таран ҫитеретпӗр эпир ӑна хамӑр рационта. Ҫавӑнпа та сӗт мӗнне те пахалӑхӗ те и сӗт параслӑхӗ те ӗнесен ҫак мӗнпе ӳсет. Выльӑх-чӗрлӗх специалисчӗсем куккурус силосне мухтаҫҫӗ. Ӗнесем те ҫулталӑкӗпех ешӗл апата юратса ҫиеҫҫӗ, вӑл сӗт пахалӑхне те ӳстерет. Каҫал енте вырнаҫнӑ Хирти Мӑнтӑр ялӗнче пурӑнакан Григорьевсен ҫемйи яланах хур-кӑвакал тытнӑ. Кӑҫал вара вӗсем кӑркка усраса пӑхма шутланӑ. Асӑннӑ кайӑкӑн ашӗн пахалӑхӗпе усӑлӑхӗ пирки илтнӗ-ха, анчах та ӑна усракансем нумай тесе калаймӑн. Галина Григорьева вара кӑрккана пӑхассинче ним йывӑрри те ҫук тет. Хӗлле инкубатор илсе, ҫӑмарта илсе хамӑр кӑларса пӑхар-ха терӗмӗр. Сан кайса илтӗр-ха ҫӑмартисене? Ҫӑмартисене пӗрремӗш парти Урмара кайса илсе килтӗмӗр. Ма аван тухаҫҫӗ, лайӑх тухрӗҫ. Кӑрккасен апата тиркес йӑла ҫук. Комбикорм та пахча ҫимӗҫе те юратса ҫиеҫҫӗ. Лайӑх пӑхсассӑн 18-20 килограма ҫитме пултараҫҫӗ. Кӑҫал ҫӗрулми ӑнса пулнӑ та улмана пӗҫеретпӗр те ҫӑнӑхпа хутӑштаратпӑр та ҫитеретпӗр. Курӑк ҫулса паратпӑр ӗнтӗ ана ҫинчен. Курӑк лайӑх ҫиеҫҫӗ. Купӑста та ҫиеҫҫӗ. Кӑркка ытти кайӑк-кӗшӗк пекех вӗтӗ чул ҫиет. Вӑл апата ирӗлтерме пулӑшать. Хӑйӑр кӗл тултарнӑ савӑтсенче вара ҫӑвӑнма кӑмӑллать. Пысӑк кайӑксем картишӗнче мӑнаҫлӑн утса ҫӳреҫҫӗ. Кил хуҫине курсанах ун патнелле туртӑнаҫҫӗ. Ниҫта та каймаҫҫӗ. Йӗри-тавра ҫакӑнта чупса ҫӳреҫҫӗ, но ниҫта та каймаҫҫӗ пӗр-пӗринчен. Дружный чӑх пек мар. Чӑх пулсан таҫта ҫитех вӗҫсе каять. Ку ҫук. Вӗҫсе ҫӳреҫҫӗ, анда пӳрт тӑрне те хӑпарса лараҫҫӗ. Ҫӳреҫ-ҫӳреҫ те хӑйсемех калла вӗҫсе кӗреҫ. Интересно ӗнтӗ вӗсем. Кӑрккасемпе юнашар картара хурсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫак кайӑксем пӗр-пӗринпе туслӑ иккен. Вӗсене те Григорьевсем инкубаторта кӑларнӑ. Тухсассӑнах пӗрер уйӑх теплицӑра усрарӑмӑр. Юрий пӗр теплица вӗсене валли хатӗрленӗ. Кайран те ирӗке янӑ. Малтанах урамра курӑк та ҫитеретпӗр ӗнтӗ вӗсене, симӗс курӑк ҫинче. Кӑрккасем те ҫавӑн пекех симӗс курӑк ҫинче малтан. Пӗлтӗр усранӑ хурсенчен килте тушенка туса пӑхрӑмӑр. Мӗнле пулчӗ-ха? Сӗре лайӑх пулчӗ. Кӑҫал ӗнтӗ вот хурсемпе кӑрккасене ҫурмаран пӗрле туса пӑхасшӑн. Галина Васильевнӑн мӑшӑрӗ Александр Геннадьевич мӗнпур ӗҫе ҫӑмӑллатма тӑрӑшать. Тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗре те хӑех ӑсталать. Кунта мӗнле япаласем-ха сирӗн? Ку ӗнтӗ пӗрре кӑрккасене пусса пӑхрӑмӑр та иксӗмӗр кӑна ӗнтӗ. Вӑй ҫитерейместпӗр, вӑй ҫитереймерӗм эпӗ ӑна тытса тӑма. Вара ӗнтӗ патшалӑх промышленнӑй мӗнле те пулсан пусать вӗт-ха. Интернета пӑхса вара эпир хӑй ӑсталарӗ кӑна. Тем мар, йывӑр япала мар, пӗр пӗр кун хушшинче туса хучӗ, ҫур кунта туса та хучӗ. Ку чӑхсем тухсан тытмалли теплицӑна та кил хуҫи хӑй ӑсталанӑ. Сӑмах май, кӑркка ами пӗрремӗш ҫулхине кунсеренех е кун сиктерсе ҫӑмарта тӑвать. Ҫӑмарта илессишӗн усрасан вӗсене 3 ҫултан ытла тытмалла мар-мӗн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Пирӗнпех пулӑр, сире те вӑй патӑр.